Nya nga to po may akten inumin na yung plastic na mitten. Panaman gumatang ti merienda. Daman maapal ditan, kandan tuman ti toyo kadasukan. Sungamukon teramidi ko. Ipa-plastic ka tanon damaluko nga lalaukan ti suka kada toyo. Agita man na ngapal, nga imot ti bagbagidan, damalukan nga merienda. No natalino kayo, natalino ha. Jimmy ni Jerry ni. Paman nga ta gumatang di soft drinks nan. Imot talaga ating nga babae. Baka tabagbagi naman lata tilaklak aman nan. Aguray ka man. Tay kakta man titoyo kada so kata inumimon. Takiniimot mo. Na ate yung pa-plastic na met. Talaga imot ating nga babae. Awanin. Kasano nga tang obrain atuyin. Madikmek kan tisukan. Pa-plastic na. Makargaan dito yung kadasuka ato yun. Nya nga to po may akten inumin na yung pa-plastic na mitten. Kasano nga ikan nga tatisuka gintoyo ata. Mukong. Kartibig sa atin inumin nan ta itayak din ti baso. Imot talaga ating nga babae. Talaga may salat ti panulo na nga agjajan ti balay. Guray ka man nga babae. Taman no, kwa? Hindi ka pa yung makusap sa drinks mga babae. Nya matikat niya yun, breakin, mas nasaksagat pa ito tusok kaysa kwa. Slalang siya din ang broken after. Ay. Breakdown? Nyamit din ako. Break ko mami na, huwag lang tigat niya. Yan maatang. Makapabisi. Apahid, agad pa yung matatayapi ko. Sabi mo, buta, nabilay. Ang mo, nabiling tang. Kinartib dan sa naman. Yo, sino nang karte?